Assalamualaikum, halo teman-teman, welcome Zuruk di channel Nisha Diary. Kita lanjut lagi ya pembahasan buku kita di Network A2. Oke, di sini ada masih bab 1 ya. Di situ ada judul membuat janji si Ver Abreden dan memberi alasan etwas begründen. Di situ ada judul besar World iya Common, apakah kamu ingin datang? Terus instruksinya World sensi di fotos an, lihatlah foto-fotonya. What is Ben, di mana Ben? Was mah Ea, apa yang dia lakukan? Bicaralah di kelas. Oke, di situ udah aku terjemahkan chattingannya dari sini. Ada kata es ist so schön in Oberstdorf, aber morgen fahr ich wieder zurück. Sangat indah di Oberstdorf, tapi besok aku pulang kembali. Terus di situ yang kedua ada chat Wer kann dan Nein sagen, siapa yang bisa bilang tidak untuk ini. Terus ada chat juga Wollt ihr morgen Abend kommen, kalian mau datang besok malam. Es gibt Spezialitäten aus dem Allgäu, ada makanan khas dari Allgäu. Oke, di situ instruksinya apa yang dia lakukan gitu ya. Terus lesen Sie die Nachrichten von Bens Freund, ordnen Sie Bens Antworten zu. Bacalah pesan dari teman-teman Ben, cocokkan jawaban Ben. Oke, jadi kita cocokkan poin nomor 1, 2, 3 ini sama chat yang ini ya. Kita baca dulu dari Felix, itu artinya lama tidak bertemu, lang nicht gesehen. Come again itu datang dengan senang hati. Apakah aku harus membawa sesuatu? Bisakah aku membawa sesuatu? Terus jawabannya apa kira-kira yang cocok? Terus di sini ada bis heute Abend bei dir. Sampai jumpa nanti malam, nanti sore gitu ya. Berarti ini kira-kira nanya apa yang bisa dia bawa. Sepertinya cocok sama jawaban yang nein, alles da, komm einfach. Nggak perlu bawa apapun gitu ya. Nein, tidak, semua ada di sini. Alles da, komm einfach, datang aja gitu. Terus yang chat dari Marvin, dia nanya, dia bilang ini, aku baru bisa datang nanti karena aku harus bekerja lembur katanya. Überstunden. Ist das auch okay? Nggak apa-apa kan katanya gitu. Terus dijawabnya apa nih kira-kira? Terus mas lakukan gitu ya. Berarti kurang lebih ini cocok sama yang ini ya. Aber sicher kein Problem und bring Tiger mit. Aber sicher kein Problem und bring Tiger mit. Oke, sekarang kita lanjut di chat dari Lea. Lea bilang danke für die Einladung, terima kasih atas undangannya. Sayangnya aku tidak bisa datang gitu. Terus ada jawabnya apa nih kira-kira? Terus besuche meinen Vater hat di grup. Berarti ini cocok sama ini. Oh, das ist aber schade, was ist denn los? Oh, itu buruk, apa yang terjadi gitu, apa ada apa gitu ya. Oh, das was is denn los? Sekarang kita dengerin audio dari 1.5. Itu ada Gut gesagt, Kurzformen in Nachrichten, itu kayak informasi pendek ya. Gut gesagt. Kurzformen in Nachrichten. Das mache ich. Mache ich. Ich komme gern. Komme gern. Ich habe dich lang nicht gesehen. Lang nicht gesehen. Es ist alles da. Alles da. Sekarang kita mencocokkan apa yang cocok
di nomor 7A instruksinya, apa yang cocok-cocokan gitu ya. Ini latihan menyambung kalimat dan kini akan membawa kita ke materi tata bahasa yang penting. Oke, kita terjemahkan dulu ya. Di situ ada kalimat Ben schreibt den Freunden. Ben menulis kepada teman-temannya. Kalau ini Felix kommt gern, itu Felix datang dengan senang hati. Marvin kommt später, Marvin datang lebih lambat. Yang ini Marvin bringt seinen Hund mit, Marvin membawa anjingnya. Terus yang kelima, Lea kann nicht kommen, itu. Sekarang kita cocokkan dengan alasan yang ada di sini. Weil sie ihren Vater besucht, karena dia mengunjungi ayahnya. Berarti yang tadi tidak bisa datang itu si Lea. Berarti alasannya cocok sama A ya, 5A yang Lea. Terus yang ini artinya while Ben in Denmark, itu karena Ben suka pada anjingnya. Maksudnya mengarah ke anjingnya gitu. Berarti ini alasan si Felix harus si Marvin harus bawa anjingnya ya. Berarti B. Terus yang nomor ini C, while arbeiten muss, siapa yang tadi harus kerja dulu? Itu si Marvin. Berarti nomor 3 C. Terus Felix dengan senang hati datang, cocok dengan yang mana nih, D atau E? D itu artinya karena dia ingin mengundang mereka makan. Kalau yang E artinya karena dia sudah lama tidak bertemu si Ben. Berarti Felix itu yang E ya, karena dia sudah tidak lama bertemu si Ben. Terus yang nomor 1, si Ben menulis kepada teman-temannya. Berarti yang ini cocok sama D, karena untuk mengundang mereka makan gitu. Oke, sekarang kita lanjut di halaman berikutnya. Ini kita lihat ada materi tentang gramatik G, itu Nebensatz, itu artinya anak kalimat dengan while, itu Nebensatz anak kalimat dengan while, dan disitu etwas begründen itu untuk memberi alasan. Sekarang kita lihat video dulu supaya kalian lebih paham tentang Nebensatz mit while. Oke, kita lihat videonya dulu ya. Ben ist in Oberstdorf. Ben ist in Oberstdorf, weil er die Berge mag. Echt? Wie schön. Oh, was macht er jetzt? Ben nimmt sein Handy. Ben nimmt sein Handy, weil er eine Nachricht schreiben will. An wen? Er schreibt seinen Freunden. Er lädt sie ein. Oh ja. Er lädt seine Freunde ein, weil er Käse gekauft hat. Lecker.
Oke teman-teman, kita tadi sudah melihat video dari Nebensatz mit Weil, anak kalimat dengan Weil. Di situ kita lihat ya, ada perpindahan gitu ya, kata kerja di posisi kedua, jadi pindah ke posisi paling akhir sih kata kerjanya. Contohnya di situ kalimat 1 Hauptsatz ya. Lea kann nicht kommen. Lea tidak bisa datang. Hauptsatz 2, kalimat 2-nya si besucht ihren Vater. Dia mengunjungi ayahnya. Kata kerjanya kan ini besuh ya. Pindah gitu. Di sini, di yang ini. Lea kann nicht kommen dan besuhnya pindah ke belakang. Jadi kita isi Lea kann nicht kommen weil si ihren Vater besuh gitu. Kata kerjanya pindah di belakang ya, dari yang tadinya kedua di sini jadi pindah ke belakang. Contoh lain di sini ada Ben schreibt den Freunden. Ben menulis kepada teman-temannya, dia akan mengundang teman-temannya. Berarti nanti di sini Ben schreibt den Freunden weil er sie einladen will. Jadi si willnya pindah ke belakang gitu, dia ingin mengundang teman-temannya. Will itu kan modal verb juga pindah ke akhir. Jadi kalau ada will, tendang aja nih kata kerja yang ini di ke akhir gitu ya di sini. Terus contohnya yang lain, Felix kommt gern. Felix dengan senang hati datang while er Ben lang nicht gesehen. Yang ini hatnya pindah ke belakang hat gitu ya. Sekarang di poin yang 7C ini juga kita mencocokkan lagi dan menulis kalimat dengan kata will. Di situ while. Contohnya di situ udah ada 1e Ben lädt seine Freunde ein while er wieder da ist gitu ya. Contoh lainnya misalkan nomor 2 ini cocok sama Ben hat viel eingekauft, cocok sama apa gitu. 2, dia membeli, maksudnya Ben membeli banyak gitu ya. Jadi ini cocok sama karena dia mau mengundang teman-temannya ya, berarti 2 cocok sama D. Er möchte mit seinen Freunden essen, mengundang temannya makan gitu, berarti tulisnya Ben hat viel eingekauft weil er mit seinen Freunden essen möchte. Jadi möchte-nya pindah dari ini kedua jadi ke akhir di sini ya. Terus yang nomor 3, Marvin nimmt den Hund mit. Marvin akan membawa si anjingnya. Kenapa? Karena si Ben menyukainya kan. Karena Ben menyukai si anjingnya itu lucu, manis gitu ya. Sus itu manis. Berarti Marvin nimmt den Hund mit gitu. Terus koma while Ben in sus findetnya jadi ke belakang gitu. Terus yang keempat, Marvin kommt erst karena kenapa Marvin datangnya telat gitu ya, karena dia harus kerjakan. Berarti yang B. Coba kalian nanti bikin kalimat while-nya di komentar atau tulis di buku kalian ya, misalkan gimana gitu ya, karena udah aku gabungin yang 4 sama B. Terus yang 5 itu Lea tidak bisa datang karena ayahnya misalkan sakit. Di sini ada contohnya F. Ya, Vater ist krank. Berarti buat kalimat while-nya kalian latihan ya. Felix bring nicht mit. Felix
nggak usah bawa apa-apa gitu. Jadi cuma datang aja karena si Ben udah beli banyak, cukup makanan, berarti cocok sama C. Nanti kalian gabungin lagi pakai kata while. Sekarang kita akan mendengarkan audio dari 8A 1.6. Itu Lea telepon. Dengarkan terus buat catatan tentang pertanyaan was, warum, dan wann. Hallo Lea. Hi Ben, wie war dein Urlaub? Schön, aber viel zu kurz leider. Und wie geht's deinem Vater? Er war richtig krank. Aber jetzt geht es ihm wieder ein bisschen besser. Das ist gut. Und wie geht's dir? Alles okay. Du, ich möchte dich mal wieder sehen. Dann musst du mir von deinem Urlaub erzählen. Gehen wir zusammen essen? Vielleicht am Wochenende? Oh ja, gern. Hast du am Samstagabend Zeit? Schade, da geht es leider nicht, weil ich zu einem Konzert gehe. Ich habe Tickets für Felix Jähn in der Tonhalle. Cool. Und am Sonntag? Geht es da? Wir können zum Brunch gehen. Ins Zentral, am Karlsplatz. Hast du Lust? Das ist eine gute Idee. Wann möchtest du dort sein? So um 11. Geht das? Geht es auch ein bisschen später? Dann kann ich am Vormittag noch schwimmen. Ist 12 Uhr gut? Ja, das passt. Dann sehen wir uns am Sonntag im Zentral. Ja, genau. Am Sonntag um 12. Das ist doch super. Ich freue mich. Ciao, Lea. Ciao. Tadi kita sudah mendengarkan dari percakapan telepon dari Lea gitu ya. Terus ini ada kotak warum, terus itu artinya mengapa. Ini menjelaskan tentang seringkali pertanyaan tentang mengapa warum itu selalu dijawab sama kalimat a while gitu ya, karena gitu. Nah, poin 8B di sini dengarkan sekali lagi apa yang dikatakan Lea dan Ben, terus cocokkan, tandai gitu ya. Nah, oke, aku jelasin ya. Di sini ada kata it was voorgeslagen, itu artinya mengusulkan sesuatu atau menyarankan sesuatu. Kayak nanya gehen wir zusammen, bagaimana kalau kita pergi bersama. Terus kalau ich möchte, aku ingin, ich gehe, kommst du mit, ich gehe tuh aku mau pergi, kommst du mit kamu mau ikut, hast du Ausschluss kamu ingin juga, hast du am oder Z, apakah kamu punya waktu pada jam berapa gitu ya. Kalau zusagen yang ini artinya menerima, menyetujui. Kayak das ist eine gute Idee, itu ide yang bagus. Oh ya, gern, oh ya, dengan senang hati. Einverstanden, setuju, dimengerti gitu. Kalau ini nachfragen itu bertanya lebih lanjut. Kayak wann möchtest du, kapan kamu mau, wann wie viel Uhr geht es los, kapan, jam berapa mulainya, geht es auch ein bisschen früher später, itu kayak nanya apakah bisa sedikit lebih awal, früher itu awal, später itu lebih telat, lebih nanti gitu. Kan ich mitbringen, bisakah aku membawa sesuatu gitu ya. Kalau absagen itu membatalkan atau menolak. Di situ ada kalimat ich möchte gern tuh aku mau, aber itu tetapi, schade itu sayang sekali, da geht es leider nicht, sepertinya tidak bisa gitu. Da kann ich leider nicht, weil aku tidak bisa karena gitu. Jadi ini frasa-frasa yang sangat penting kalian gunakan dalam sehari-hari ya. Nah, sekarang lanjut di poin yang C, itu merencanakan dan juga memainkan 3 kencan atau janji gitu. Bicara dengan 3 orang berbeda. Kalian di situ
latihan dengan teman kalian untuk menyarankan sesuatu, menolak dan membenarkan, terus juga mengubah usulan tersebut, misalkan dengan nanya kembali, bertanya, atau menjawabnya dengan bertanya atau dengan menyetujui gitu ya maksudnya. Misalkan percakapan yang kalian pakai mau pergi ke bioskop, atau mau pergi ke konser, atau pergi ke pertandingan sepak bola, atau ke minum kopi, atau pergi ke pasar loak gitu, atau belajar bersama, atau membuat pesta. Jadi latihan buat kalian. Oke, segitu dulu materi hari ini. Semoga video kali ini bermanfaat. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe. Kalau ada yang mau ditanyakan boleh di komentar ya. Terima kasih yang sudah belajar hari ini. Cus.